mati. Ayo, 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 ayo. Hei. Adi jegeyai. Cepet apa udah jegeyai. Wih, masaut rangdana di duur. Wuh, tas kerem maguna. Jaga mungkin kesaktian Iwan aja tebekin bejana. Makan pada orang, iya, saksana. Dadak nyonya, nyonya, nyonya. Wih, oh, yén da pandung latihan deh. Yén ada désa kerai saja. Oh, kéngkén lah ini. Magending durin langsung. Titiang cakep. Karena munyi mana sengakau tresna. Ijo ya, Dewa Ratu. Pinaking nawa kan jeng Gusti Ayah. Ngelang bin meni semengan calon arang. Ngajanang di Nyuan bin ada désa unik nih. Di Kemang Merta ada. Yang ditu nih melenten ini. Ada bukas nih iya kan, ada Kemang Merta ada. Munyi ini cek alus sana. Yang dadi pun sing kita nyagur beningan. Gas nih, bawa tiang gerang-gereng di motor, jag-jag ini tiang kena oleh Kemang Merta. Eh, Gus. Adi ja kéto ngaba solah. Wéh. Ya geruang-geruang di jalan nih melang yang jeglong yang pemuprarekang polon. Gas nih ada kasus nak oleh tiga nganten Kemang Merta bin ya kan jumane jeg cara cicing mapak serbet nih. Yani ani cewek kenyat nih oleh tiga mara tuh. Wih, iya aja kéto dong pertama oke di rumah, misalnya guru sang pandang mau berapa dia jadi sisi coba mitra. Begitu masalah nih wani, nang ngadeng-ngadeng jelo. Yén dadi ben dawen nang basengé. Begitu. Bukan nang apa ke ngelantang basang betawang, oke di setia cuma ya di sisi coba mitra. Terus sing mitra. Tuh anak cuma timpal. Iya, pada dugi kita baseng itu ke jago. Mancani agur sih, iya. Sing kena bisa nih agur. Wih, gitu deh lagu hidup di Bangli, tapi sing engken biar